No nii, tere veel kord kõigile. Võtsin muusika maha, sest kell on 7 ja aeg on alustada veebiseminariga. Mina olen Ingrid Maadver, aga kuna meil on teine veebiseminari läbi viia veel, siis las Liina-Liis ütleb ka tere. Tere, mina olen siis Liina-Liis ja viime siis Ingridiga seda veebiseminari läbi. Nii, aga panen praegu Liina-Liisi mikrofoni kinni, et ei tekiks neid kajaprobleeme. Ja tema siis lülitub nendel hetkedel, kui tema slaidid tulevad. Tegemist on siis järjekordselt, kes on enne veebiseminaridel kaasa löönud. Tegemist on õpilasega 12. klassist, kes siis endale sellises hobi korras siis teeb ka erinevaid juhendeid ja siis ma olen alati palunud, et ta tuleks ise räägiks ka nendest. No nii, aga täna tuleb siis juttu nendest töövahenditest, mis siis koolielu portaali jõudsid üles veebruarikuus. Ja tuletan teile kõigile meelde koolielu portaali, et kes seal käinud ei ole, siis aadress on siin, pilt on ka siin. Ja see, millest siis meie räägime, asub siis siin töövahendite all ja siia siis tekib igas kuus mingisugune hulk uusi töövahendeid. Õigemini siis nende juhendeid, et töövahendeid on ju meeletult palju, aga neid, millel on eestikeelne juhend, neid nii palju ei olegi. Ja ma arvan, et suurem osa nendest võite te leida siis sellest portaalist. Nii tere veel kõigile, kes siin lisanduvad, et saate jooksult peale siis tulla. Nii, aga tänased teemad siis on, et räägime Terragenist, millega on võimalik siis teha 3D maailma. Siis sellisest lahtast vahendist Flickers, mida ma küll ise katsetanud ei ole, aga mis kõlab minu jaoks suhteliselt sellise õpetaja unistusena. Siis Liina-Liis räägib S-Vidist, millega on võimalik videoid töödelda. Ja ma arvan, et päris paljude lemmikuks peale tänast õhtab TinyTap. TinyTap võimaldab siis mänge teha ja siin ei maksa mõelda siis ainult kõige väiksematele, mängud sobivad ka suurematele. Ja lõpetan siis sellise juhendiga nagu For All Rubriks. Ja võt ma ei teagi, et meil on siin Airi olemas, kas Airi on selle juhendi autor või on keegi teine Airi, et ma osalejate registreerimisnimekirja ei ole näinud, et milline Airi meil täna siin on, kas on õige. No nii, selge. No siis meil on spetsialist ka kohal, et kes saab siis täpsemalt öelda, mida seal teha saab, aga minu mõelest ka üks ääretult põnev vahen, mina jälle nii palju katsetada pole jõudnud. Aga hakkame pihta, aeg jookseb ja esimene on Terragen. Ma küsin siin nüüd, et kui paljudele see töövahend üldse tuttav on. Et autor on Birgi Lorents ja tegelikult mina olen seda sama keskkonda katsetanud juba päris ammu. Et tegemist ei ole see programmiga, mis on nüüd väga-väga uus. Aga samas on tegemist programmiga, mis aina rohkem omandab tähtsust, sest ta võimaldab luua 3D maastike. Nii, mõned ütlevad, et nad on kuulnud ja on katsetanud. Ma nüüd teen selle asja ära ja jagan teile ära oma ekraani, sellepärast, et tegemist on programmiga, mis tuleb arvutisse alla laadida. Ja kui ma Birgiga rääkisin sellest programmist, siis ta ütles, et ma kindlasti teile täna teeksin seda, et kui te hakkate seda alla laadima, siis te valiksite selle esimese versiooni, vanema versiooni. Ja ma panin selle linki kohe nüüd siia kooliellu ka üles, et ta ütles, et need uuemad on tõesti rohkem, aga nad on keerulisemad. Ja kui me räägime nüüd õpilastest, siis õpilaste puhul oleks ikkagi ju kergem kasutada mingisugust programmi alguses, mis on veidi lihtsam. Nii, minul oli ta kunagi ammu arvutis olemas ja nüüd laadisin tänast arvutisse ja võtan selle korra siis lahti ka. Ma laadisin selle kõige vanema versiooni, et milline ta siis välja näeb. Et Birgil on selline ilus tekstiline juhend, mis seletab ära kõik siin erinevate nukkude tähenduse. Aga mõte on siis selles, et kui ma selle musta akna peale
selle landscape akna peale klõpsan, siis ma saan hakata kujundama siis oma sellist 3D maastikku. Siin veel soovitatakse sisse lülitada see traktori nupp ja siis ma põhimõtteliselt hakkan siin niimoodi joonistama. No praegu ma teen, antud momentil ma teen mägesid. Nii. Ja kui ma nüüd panen hiire parema nupu alla, siis ma teen jälle siis selliseid jõgesid ja järvesid. No, et ma lihtsalt põhimõtteliselt nagu loistan seda maailma välja, aga ma saan siin muuta ka nende töövahendite suurust, kui ma tahan ja nii edasi. Ja kui ma siis tahan näha, et mis mul välja tuli, siis minutan natukene neid ahmed, siis võtan lihtsalt preview ja siis ma näen. Ja praegu ma näen, et mul on siis selline suur maastik. Aga võt, siin on ka selline tore asi, et tegelikult ma saan nihutada seda, et mis osa ma siis näen või kust ma näen. Et ma nüüd lähen siia otsa siia jõe peale, vaatame, mis moodi ma siis seda asja näen. No näete, nüüd mul on siin mingi selline suur kanal. Nii et väga kergelt ja väga lihtsalt on võimalik teha 3D maastik ja õpilastele see väga meeldib. Ja tegelikult... Ütleme, see on midagi siis sellist, mida saab kasutada mingisuguste animatsioonide loomise juures või mida on tegelikult kasutatud ka erinevate filmide juures. Et Kirgi oli seal kirja pannud, et mis filmid on kõik tehtud. Et ega siis tegelikult ju see, mida õpilased näevad erinevatest, noh, ütleme, nendest filmidest, mida siis meil kõik on, siis noh, väga palju on seal ju ikkagi arvutigraafika. Ja teragen võibolla siis alustamiseks oleks selle suurepärane. Ja no ma tean, et nüüd need, kes võibolla kunstiõpetajad on, et need võibolla kindlasti no, tasuks proovida ja vaadata ja mida teha. Ja Birgil on seal oma juhendis, et kui keegi selle lahti võttis, siis seal on ka näiteid, et kuhu ma minna. Mina nüüd nii kaugele paraku ei jõudnud, nii võtan selle terageni oma. Et see, mis Birgil seal oli, lõpus tehtud, ta oli veel Photoshopiga neid asju üle teinud, et siis ta saavutas tõesti nüüd ime ilusad maastid, ma siin lõpus teile näitan. Ja, no näete, no, see on nagu unelm, eks ole midagi sellist teha. Ja siin ma arvan, et kui õpilastele need tööriistad kätte anda, siis no, nendel tuleb see asi kindlasti veel paremini välja, kui siis no, täiskasvanud, sest nemad viitsivad niimoodi detailidega tegeleda ja seal küll pilvede ja kõige muuga tegutseda, et, no, et see on nagu, no, ütleme, nende jaoks kindlasti oluline. Ja üks tore asi veel, mis on selle programmi puhul, on see, et kuna on tegemist ju programmiga, mis on nüüd ikkagi hästi vana, siis sellel on ka terve hulk YouTube juhendeid. Nii et üks asi minna õpilaste juurde niimoodi, et anda neile kõigepealt siis Birgi loodud juhend ja võibolla siis pärast veel teha niimoodi, et öelda, et nad läheksid, otsiksid midagi lahedat YouTubist, siis sellisel viisil see kõik töötab. Nii, aga kui paljud nüüd teist siin, kes siin praegu kuulavad, leiavad, et näiteks selles erageenist võiks olla nende õppijatel abi, et kas keegi juba tunneb, et tegemist on tema programmiga. Või on siiski siin rohkem selliste ainete õpetajad, kellel on raske. No, ma ei tea, et ma natukene annan inglise keelt, et mulle oleks päris raske sellega midagi teha. Et vaatan, et just, et ma ei teagi, millega te praegu tegelete. Küsimusi siia pole tulnud, aga kas te kõik laete endal terrageni alla? Ja just, no võt, ma arvan, et Jüri katsab selle asja ära ja võib siis teha ka. Osa mingil hetkel saab ju... Mingil hetkel saaks ju lausa teha kas või mingisuguse näituse või väikse võistluse või mingi projekti. Ja no Urmas, võt, sa oled väga praktiline, eks ole, sa ikkagi kolad mööda neid meie metsi ja looduseid, aga võibolla tuleks endale ka virtuaalselt üks selline ilus maailm luua. Ja pääseks vaid arvutiklassi, ja sellega ongi nii, et arvutiklassid on tänapäeval väga õivatud. Ja kindlasti just tutvustage kõike, mida te siin näete ja mille puhul te tunnete, et see võibolla ei ole päris teie jaoks, siis tutvustage seda oma kas kunstiõpetajale või kellelegi tuttavale, kes arvab, et sellest võiks kasu olla. Nii, tere Aimile ka, Aimi jõudis sisse. Nii, ja ma ütlen, et mina nüüd eile õhtul veel siin katsetasin ja tegin neid asju, et te vaatate, kui palju on siin igasuguseid neid seadistusi. Ma saan seda kaamerat tõsta kõrgemale ja madalamale,
siis noh, seda oli päris palju, nii et te peate endale varuma aega. Et see ei ole kindlasti selline programm, et kolm klõpsu ja asi valmis, et see nõuab süvenemist. Aga noh, need asjad meil. Nii, aga lähme edasi, vaatame, mis järgmine on. Ja järgmise programmi kohta, Plickers või õigemini veebikeskkonna kohta, ma ütlesin, et see on päris paljude õpetajate unistus. Ja siis selle, mis asi see täpselt on, sellest ma kohe räägin, aga Aimi siin muretseb, et talle ei saadeta salasõna, et veebiseminari keelt arvata, et Aimi, et sa oled nii palju käinud, et siis ei lubata. Lubatakse küll. Et ju siis on midagi sinu, väki sinu postkasti ei võta enam meile vastu, vaatad, et on rämps. Et kui kellelegi salasõna ei tule, siis antke kohe teada, eks ole, et siis me saame selle ära korda teha. Nii, aga Kristjan juba ütleb, et Plickers on tema üks lemmikutest. No nii, näete, meil on spetsialist olemas, kes võib sellel teemal rääkida. Ja mille poolest on siis selline tore vahend, et ma panin siia siis ühe pildi ka sellest keskkonnast. Juhendi autor on jälle Birgi Lorents ja see on nüüd tüüpiline vahend, millega on võimalik saada õpilastelt tagasisidet. Aga enamasti, mis on siis probleem, kui ma kasutan mingisugust Sokrativi või Kahooti? Probleemiks on enamasti see, et, no, et mis vahendid õpilastel on ja kas need vahendid, kas mul on siis internetklassis ja nii edasi. Nii et see on nüüd teinud sellise oluga, et tegelikult nutivahendit on vaja ainult õpetajal. Ja õpilastel on vaja siis sellised välja printitud markereid. Et kunagi ma tean, et olid need numbrikaardid ja tähekaardid ja nendega mängiti. Aga siin on marker. Ja igal õpilasel on käes marker ja kui õpetaja esitab mingisuguse küsimuse, siis õpilane vastab sellele sellisel viisil, siis et ta keerab selle markeri siis õiget pidi, et, no, et markeril on neli külge ja siis õpetaja lihtsalt skännib sisse. Nüüd need, kes siin vastasid, et nad on kasutanud, siis osad on öelnud niimoodi, et nad ei kujuta ette, et kuidas nagu selline 30 õpilast näiteks sisse skännida oleks. Aga need, kes selle keskkonna siis lõid või neid seda on tõgustanud, nemad on öelnud, et ka 60 inimest on täitsa okei. Nii, Jüri ütleb, et Birgi on ka katsetanud ja väga hea vahend. Ma võtan korra lahti selle juhendi, sest et võt, sellega on nüüd selline lugu, et seda ei saa ma teile mitte kuidagi näidata. Küll ma ikka eile mõtlesin, et kas ikka printiks äkki mõne marki nii edasi, aga võt, seda ei saa, seda saab ikka konkreetselt klassist teha. Et on olemas siis keskkond, plickers.com, kuhu saab teha siis konto. Sinna saab lisada õpilasel, nii et igale kaardile, et kui mul need kaardid on, siis igale markerile võib mul vastata üks õpilane. Ja igakord näiteks, no, et see marker ongi selle õpilase käes. Ja nii nagu ma ütlesin, et vastuse variante saab siis olla A, B, C, D. Ja kuidas see siis käib? Et kui ma olen siis näiteks loonud, no mugavuse mõttes ma võin ka need küsimused enne arvutis ära luua. Ja siis, kui ma nüüd nutiseadmes avan selle äppi, siis sealt ma saan neid küsimusi, mis mul on varem salvestatud, kui ma sinna sisse login, on mul nad seal kõik ilusti olemas. Nii et ma võin sealt siis kohe käivitada selle küsimuse või siis luua küsimuse, et kellele meeldib nutiseadmes trükkida, see saab selle kohe seal teha. Ja siis no, valin välja, milline on siis see õige vastuse variant. Ja siis ei ole muud, kui ma siis suunan selle äppi nendele õpilasele ja võt, siis mulle hakatakse kuvama. Võt, näete, siin on nüüd sellest, mis väga ilusti näitab. Et siin ma näen, kuna sellel õpetajal on nüüd kõik õpilased seotud mingisuguse kaardiga, siis ma näen, et hallid on need, kes ei ole vastanud, rohelised vastasid õigesti ja punased vastasid valesti. Nii et, no, et need õpilaste vastused skännitakse niimoodi kiirelt sisse ja õpetaja saab siis teada, et kuidas tal siis on, et kas on läinud hästi või siis peaks midagi veel üle selgitama. Nii, ja näete, et siin on veel edasi jõudnudele soovitab Birgi veel inglisekeelset õpetust. Ja üks asi, mida ta palus veel öelda, et alguses esimesed kordad pole õpilaste jaoks keeruline, et mis pidi nad täpselt selle markeri peavad keerama. Et võib-olla nemad enda meelest mõtlesid õiget vastust, aga keerasid markeri valet pidi, nii et alguses tuleb seda harjutada. Nii.
Vaatame, mis siin teie arvamus on, et ma olin vahepeal siin rääkisin nagu ainult oma ette. Aga vaatame, mis siis on. Nii Aime ütleb, et talle, tema meelest on see paberite vehkimine naljakas. Et tõepoolest, et me räägime, eks ole, digiajastust ja siis hetkel me võtame need paberid välja. Aga ka ma olen kuulnud ka oma koolis, et meil õpetajad tegelikult tahaksid koguda kiirelt seda tagasisidet. Aga kui ei ole, neid wifi't ei ole ja millegi pärast on alati mõnel õpilasel telefon tühi, et, no, et siis minul on plaanis igatahes oma õpetajatega ka see ära proovida, et, no, et see vahend on praegu, juhend on uus, aga kindlasti proovin ära. Ja Liina ütleb, et töötab väga hästi ja lastele ka meeldib, et ei ole midagi hullu. Ja Urmas arvab, et millegi pärast ameerikalik. Ja noh, need teie vaesed katsejänesed, kes kõik peavad proovima, küllap neile meeldib. Nii, väga hea, siin on väga hea põhjendus veel, et tegelikult selline asi tõesti aitab ju seda nutivahendite puudust natukene leevendada. Ja meie ülesanne on ju klassis ikkagi see, et õpilased oleksid aktiivsed ja see kindlasti sunnib neid olema aktiivne, sellepärast, et nad peavad pidevalt ju midagi arvama, midagi ütlema. Ja paber, millele te kleebite, siin on jälle üks hea soovitus, et tõesti võib-olla kleepida nad papi peale, et sellisel juhul nad seisavad paremini püsti ja on lausa lamineeritud. No võt, näete, väga hea. Nii, digipapid, just digipapid, miks mitte. Nii, nagu näete, väga tore, et seda vahendit on keegi katsetanud ja keegi ei ole, aga ma usun, et siis vähemalt prooviks võiks selle ju teha. Ja kas mul on õigus, et tegelikult ta töötab ka õpetaja vaates vist niimoodi, et ta ei vaja tingimata siin ka õpetaja seadmele interneti taha. Et ma nagu lugesin, et see niimoodi oli. Eegi spetsialist võib öelda, et kas õpetaja appis peab olema alati või õpetaja telefon peab olema alati internetiga seotud või ta skännib ka ilma neid. Kui need vastused kuugi salvestatakse, nii ei pea olema seal. No, siis seda parem, et sellisel juhul on võimalik ka metsa minna nendega ja teha kusagil mingisugust veel taimede tundmist või midagi sellist. Nii et, no, et siin peab ainult mõtlema ja vaatama. Nii, aga proovige kindlasti üle, kes on proovinud, väga hea, kes ei ole, proovib ja... Ja nüüd selle küsimuse nägemise puhul, et kus see laps seda küsimust näeb, võt see on nüüd siin nähtavasti tekibki see asi, et, no, et nüüd antud momentil kas õpetaja ütleb siis selle küsimuse suuliselt või on ta kusagil tahli peale kirjutatud või siis tõesti on pandud veel kuhugi esitlusse, et, no, et siin on neid variante on nähtavasti mitmeid. Aga need netivaesed koolid ja nutivaesed koolid võivad seda katsetada. Nii, tere, meile lisandub kogu aeg liikmine. Täna on päris palju registreerinud, nii et praegu on siin sees 55 nutihuvilist juba. Nii, aga nüüd nii, veel üks soovitus teile, et küsimused on parem esitlusse panna väga hea, aga nüüd lähme edasi ja võtan lahti nüüd järgmise keskkonna. Ja võtan lahti ka Liina-Liisi mikrofoni, sellepärast, et nüüd kaks järgnevat keskkonda on talle. Tere ka siis minu poolt uuesti. Et mina tutvustan siis S-Viiti ja TinyTapi keskkonda. Et S-Viiti näitama ei hakka, et ma räägin lühidalt sellest. Ja TinyTapiga teeme niimoodi, et mina räägin ja Ingrid näitab. Et S-Viit on siis videotöötlusprogramm, mis on lihtsam, kui on Movie Maker, aga kuna ta on lihtsam, on ta ka väiksemate võimalustega. Ja ta on siis eriti mõeldud just neile, kes tahavad videotöötlust õppida. Sest et ta on ääretult lihtne, ta ongi põhimõtteliselt see, et sa lisad need pildid sinna ära, muusika paned taha ja video on põhimõtteliselt valmis. Ja muusikast rääkides siis selle programmi üks väga suuri miinuseid on see, et ta ei lase sul panna oma enda teksti või noh, õigemini rääkida enda teksti, et kogu aeg peab olema mingisugune muusika taga, et need muusikafailid on programmis endas olemas, on võimalik neid ka ise luua, ise lisada sinna
Aga jah, ja samuti on võimalik teha ka ekraanisalvestisi, et ekraanisalvestisega ta salvestab siis ka enda heli ära. Aga seda peab nüüd jälgima, et see mikrofon oleks sisse lülitatud, et kui ekraanisalvestit teha hakkab, siis on Use Advanced Settings, peab kontrollima, et mikrofon on sees. Ja ta vaikimisi millegi pärast näeb, et see mikrofon on väljas. Ma nüüd vahepeal tegin ühe video, õigemini see video oli ka sama, mis oli juhendi ajal, aga kuna ma suutsin see kustutada, tegin uuesti. Ma lisan selle video linki, et siis põhimõtteliselt sellised väljanäevad, videot väljanäevadki. Ma ei tea, kas on küsimusi tekinud selle keskkonna kohta? Et selline, et välja näeb, et siin on upload to YouTube, ehk siis seda videot nagu arvutisse endasse salvestada ei ole võimalik, et on võimalik salvestada siis ainult otse YouTube'i. Aga noh, YouTube'i eelis on see, et seda video on võimalik teha hästi privaatseks, ainult nende on võimalik jagada ainult nende inimestega, kellele sa tahad seda jagada, või siis teha avalikuks. Jah ja ei, selles suhtes, et kui on vaja mingit lihtsalt videot teha, ongi põhimõtteliselt mingid pildid või mingid tekstid, et siis kindlasti, aga kui on mingid keerulisemad, siis ei, sest oli liiga vähe väikeste võimalustega. Aga kui küsimus oli tekinud, siis ma arvan, et me võime edasi liikuda. Ma ei ole YouTube pilves kasutanud ka ausalla. Ma olen kuulnud, et selline asi on olemas, aga ma ei ole kordi kasutanud, nii et ma ei oska selle küsimusele kahjuks vastata.